Rahman, Faisul Alam, Farid Sifa, Fatih Baidar Damam, Faiz, juga Rahmato, Valencia. Terima kasih. Selanjutnya, teman sekalian, bahwa materi tentang menjadi warga negara yang baik isinya macam-macam nanti, mulai dari hak dan kewajiban, macam nanti, mulai dari hak dan kewajiban, ada sistem pertahanan, ada apa namanya sebagai warga negara Indonesia seperti itu. Dan namanya sama itu Zahar Nabi, ya kan, Muhammad Rizal Azizi, ada Kafrawi yang belakangnya ya. Kemudian yang kelompok 2 ini anak-anak yang dari pondok ini kelompok 2, dan yang terakhir yang semuanya putri kelompok 3. Itu berbagai kelompok, tugasnya meresum materi yang ada 1 sampai 5 halaman kalau tidak salah itu. Oke. Nanti begini tiap kelompok mempresentasikan, menyampaikan kesimpulannya. Kelompok yang lain akan mendengarkan. Mendengarkan dulu, kalau ada yang kurang jelas tanyakan pada kelompok yang presentasi atau yang ngomong. Dan kemudian kalau sudah satu kelompok menjelaskan, ada pertanyaan, ada jawaban dari kelompok 2 dan seterusnya. Itu ya, yang pertama ini nanti bersama dari Mas Ridho dan kawan-kawan. Saya kasih waktu tidak sampai 5 menit, 5 menit. Berapa? Kalau 3 menit atau 2 menit menyampaikan hal yang penting, kami persilahkan. Silakan Mas Ridho, nanti kelompok kedua siap-siap. Perwakilan yang membacakan siapa? Kawan. Farid. Yang putri Mas juga. Oke, dipersilakan Mas Ridho menyampaikan.
Sistem Pertahanan dan Keamanan Negara. Silakan perwakilan yang keras. Ya, bisa mulai. Ya. Indonesia masuk perusahaan Indonesia dengan apa mungkin contoh terorisme, contoh ada yang bersifat apa namanya ya, bully tentang suku-suku dan sebagainya. Itu sama saja kalian punya rumah kalau sendiri dan tidak baik, malah itu. Oke, tentang materi pada kali ini terima kasih. Untuk selanjutnya nanti ada assessment, nanti kita lanjutkan.